Ngolusuku lwanamhlanje nchilo ke nathi ke sikumasipala wase Inokamgijima apha ke kwidolophu yakho Komani ziliqela ke izinto sawubeke sizichophele ke ngolusuku lwanamhlanje guest zam sele ke zinjoinile ngakumbi studio ndiphethe ke abahlali ngakumbi ke kulomasipala nguye ke umnumzana Siyabulela Kamninzi kwakunye ke nomnumzana uMonwabisi Kamnyaka sijonge kumcimbi wombane imicimbi wombane nokucinyelwa kwabahlali kombane sijonge kumcimbi wamanzi siphinde sijonge ke kumcimbi wenkunkuma ziliqela ke insuku ndimane ngoyibona ke inkunkuma ingathuthwa ke ngumasipala kodwa ke ndike nathi kuseni nje ingathi kwezinye izitrato apha eKomani bazamile ukuthutha wena nangona uyiboke na mnumzana Imeko phansi kwesitishi isekhona yona inkunkuma apha ndiyaqonda make ndisabele kubahlali because sanqe sona siyavakala kumakhasi onxibelelwano into yokuba abahlala abekho happy okanye abonwabanga indlela umasipala aqhuba ngayo. Mnumzana uMnyaka masikunike lithuba tata uzibulisele kumphulaphuli weVukana FM ngale mina namhlanje. Mandibulise msasazi ndibulise nakumphulaphuli nakubahlali basemgijima ngokubanzi. Mnumzana umninzi masikunike nawe elithuba mhlekazi uzibulisele kumphulaphuli ekhaya. Manibonge ngosazana ngokamninzi usibulele igama ndiyabulisa kuwe nakubaphulaphuli benqobo enkosi kakhulu. Nkosi kakhulu sibulele ngexesha enithi nabe ke nisiphalona ixesha elininzi ke ndidla ngohlala ndedwa bekusena abantu elixesha lam abalithandi ncam bathi yawo yasivusa mamtshawe sibabeke ifoni kodwa ke nizidinile nina nazojoina apha estudio mhlawumbi make siqale ngawe mnumzana because tata uMnyaka umcimbi wamanzi nomcimbi wombane ayondiqala ukwenzeka kulonyaka masipala in fact umasipala wase Inokamgijima kwa ukumuva kwami eKomani ndifika kusithiwa hayi ke zimbini izinto zazi experience ukucima kombane kwakunye namanzi apha kule dolophu iminyaka ihambile nikhalazela le miba kumasipala nihlala kwitafile nixoxa le miba siyaphinda siya experience abahlali bebuyela kumasipala becinyelwa amanzi abanye abawafumana amanzi abanye becinyelwa umbane kwenzeka ntoni kulo dolophu kule miba mibili Masibulele msasazi sisengxakini kule dolophu lo masipala wethu akamameli bahlali umcimbi wamanzi kudala wabakhona wabayingxaki awekho amanzi sikhona ilokishi apho angekho kwaphela kwezinye ayavalwa ngexesha elithile avule ngexesha elithile kodwa akukhonto xa sihleli nabo ebonisa uba bayayilungisa lento ukusuka apho basikhuphela amatyala amanzi sibuze thina kuba aniwathatha phi lamatyala because imeters azifundwa imeters kangoba sathi xa sibuza kwabanye abafana ababizwa ngoba bafunda nansi read meters sathi njengoba imeters igcwele umhlaba ningangeni kwaseyadini nithini xa nizawugqithisa uba ubani utyala imali ethile bathi hayi liqanduva lakho wena umuntu womzi ofanele ba ususa umhlaba lowa xa ungawususanga thina siyikha enhloko into yoba utyala imali ethile kudala ke msasazi indaba yamanzi saba nengxaki nayo abafuni usihoya into abayifunayo kufunwa nje imali sithi mabasixelele kaloku uba xa uyobhatalela imali abayifunayo njengoba ubhatalela imali abayitshoyo okokuqala akho receipt futhi ayicuthi tyala lento ukusuka apho ingxaki yamanzi iyanda kweli ke lombane basifakele imeters bengasithandisanga okay abezi kubahlali now sathi ke okay masiyeke ngoba soyikiswa ngelithi uba ngabavumanga ufakelwa uzawukhawulela yonke into kwathiwa ke xa siqhathwa ayinanto kwenza noba utswebile okanye wenze ntoni into efunayo uba mawuthenge umbane zifakiwe ke inkani ngolo hlobo now ethubeni sisawuthenga xa sithi siyajonga siyablokelwa ngoku xa abahlali bezidina bephakama besiya bebuza kwa siblokelelwa ntoni siwuthenga umbane niblokelwa la manzi la esasithe
masixelele uba amatyala awo avele njani. So sisengxakini asimameleki umsasazi kulo masipala. Ndizawubuyela kuwe because I understand into yokuba niye nanikwa ne-deadline. Uye waphinde wavula umbane after uphinde wavalwa emveni kwengxoxo beninazo nomasipala, but nanikwa i-deadline ye-27 into yokuba nisondele kwii-ofisi zikamasipala. Kukhona kungavisisani kuyavakala between abahlali kwakunye nomasipala. Akho mntu ufuna ugoba uphondo kwezi zinto sele uzibekile etafleni. Ndifuna ukujonga into yokubana so far kuzokuthi kangoku tata lithini labahlali because bathi abahlali sinayo thina le mali and abanye bethu abaphangeli. So elokugqibela lithini kule deadline ninikwe? Ndicinga uba kwelo cala utata umninzi uzayiphendula ngoba la group ebehambe nayo i-area ethile sure ebekhona kuyo nguye onoyiphendula uba liya lathini. Sondela kuwe ke ngalamazwi Mr Mnitsi. Ezinye zezinto esizawube sizidakanca namhlanje kungathuthwa kwenkunkuma. Besivelile ke story kumaphephandaba esithi ilori okanye trucks kamasipala ziye zathathwa ngulabor ezithatha because of issues ze-PPEs. Saqonda ke noba ke mhlawumbi izawuba khona isolution ezakwenzeka because idolophu imdaka kwakunye nelokishi imdaka, but zacangeleka insuku singaboni mihluko naphuma ningabahlali. Kwezinye izinto sele ezikhanganyile utata umnyaka umcimbi wamanzi kwakunye nomcimbi wombane ibikukuthuthwa kwenkunkuma. Injani situation elokishini because sele ndizobile etown apho ndihlala khona ba kunjani elokishini sithetha nje? Mem lomba awusuki ngoba besike saya kumasipala. Okay. Iminyaka le ndingaqala ndibale nje usuka ngo-2023 January until now. Imeko yaselokishini ngokwabahlali ayixolisi nje kwaphela. Okunye okungasixolisiyo sine-drains ezigqobhoka apha phansi komhlaba zigalele istorage ezindlini. Zidama phambi kwezindlu. Okunye msasazi kukubana inkunkuma indlela eyiyo phayana akukho kwanto ithi i-trucks zikhona asizazi. Zikhona ngegama lokubana ke zikhona phaya kowazo but asizazi elokishini azisenzele into. Siye sathi ke saxa siya kumasipala siyozama ukukhalazela izinto zokubana imeko inje. Sihalela ukwazi ke ngokubana sibhekisana ngapi kwezimeko. Umasipala uye wathi ukhetha ukucima umbane kunokubana asilungiselelele elicala le trucks for inkunkuma. Wakhetha ucima umbane ngelithi si owa i235 rand for inkunkuma le angayithathiyo. Nto leyo ibingaqali ngokungathatha inkunkuma kuba sayisibiza i235 ebehleli ivele iqhuba but asiyazi ke ngokento kokubana elityala lezi 235 livela kwesephi isithuba. Okunye msasazi kukuba akukho nto ibhalwayo eseyinikwayo ethi ungumninzi uyibhatele ke ngokulethu 35 for inkunkuma siya ku unblockela and ke ngoku abanayo ishoyo kokubana wena ubhatele nokuba awubhatelanga. Ngelithi ukuba mna ndibhatele ndicinyelwa ngoku ndibhateleyo njengawe ungabhatalanga. So akukho nto yenza mohluko ekubeni mna ndibhatele wena awubhatalanga. Sibethwa ngentambo A1 sonke. Ayisincedisi ke ngokumsasazi into ofane sigijime sikwazi ukuyobhatala i-services esingazinikwayo. Okay. Siyeke sahlukana xa besihleli nomasipala ngomvulo last week. Sohlukana ngelithi sicela ke ngokwento kokubana sike siyozama ukuhlala thina sikukuhlala sibonisane ngezinto seyizibeka zale mali athi siyayi-owa kuye u235. Nalapho ke siye sathi xa sibonisana thina sabona uba no man makaqale unblocke umbane ngoba le yenkunkuma ayinanto yakwenza nombane esewuthengayo. Melibana kube nendlela ethile yokwenza izinto ukusibamba ngelicala asibetha kulo lenkunkuma. Nalapho siye sabona msasazi into kokubana no kukhona ukungaboni ngasonye xa besiphayana ngalo mvulo esasiye ngawo kusithiwa make sizame ubona enye indlela emake siyilungise ngayo. Kube inhlanga zemkano moya msasazi ekubeni sibe siyavumelana okokubana masiyenze lento ukubhataliswa imali engenazo receipt uba ndibhatele okunye engena nto ithi ndibhatele
ndibona kusenzeka ntoni elokishini. Okay, okugqibela msasazi, sifikelele kwinto yokokubana sikhuphe umuntu othile ozoyoma engumhlali esabela izinto esasizibuze ngala Monday. Okay. Eziye safuna uzazi kodwa sizikwazi ukuziphendula because of abekho ababantu bafanele kusiphendula. Yes. Sathumela umuntu oyi1 uba makayosabela naye ubuye nempendulo ezengasixolisiyo. Namhlanje late ngo5 o'clock kuward 16 enkululekweni apha Enoch Mgijima sobe sihlangene ngentsimbi yesihlanu sihlanganela ukubonisana ukuba njengoba umasipala eme entabeni lokama thina sizama imboniswano sibonisane ke ngoku sisodwa ekusibalekeni kwakho umasipala esikhaba okokuba siza kwenzani njani lonto ke msasazi sizokwenzeka late namhlanje ngentsimbi yesihlanu kuward 16 enkululekweni. Kulapho ke sizokwazi ukuba nento ecacileyo ngomkhombandlela okokubana sihleli siyangaphi njengoba besihleli. Ngoba inyaniso msasazi yokokubana inkunkuma ndithetha nje ngoku igcwele ilokishi yonke, ayikho nkululekweni qha okanye kuward 16 qha, zonke iwards zinale ngxaki eyi1. Enye into esiphinde sayinothisa msasazi ukubana i-truck esebenzayo i1 esebenza kuzo zonke ezilokishi zalapha ukuphumela ezibeleni, i1 i-truck eseyifumene uba yiyo enyuka isihla. Nesingakhange ke sibe siyayazi into yokokubana xa kusithiwa i-truck i1 zithini indlela zokukhawulelana nathi. Umzekelo msasazi besizawuthi mhlambi kule nto ndiyithethayo, okay, kule veki Monday to Friday sithatha ilokishi zasemlungisi, kule veki sithatha ilokishi zasezibeleni. Akukho mboniswano umasipala aqale wayenza nathi ukusazisa okokubana ingxaki nantsi kuzokwenzeka into ethile ngoku. Asikayifumani loo nto msasazi, yiloo nto siye sabonisana into okokubana make sidibane namhlanje ukuzama ukujonga indlela ebheka phambili. Enkosi. Nkosi kakhulu mhlekazi. Tata masibulele nakuwe Mr Mnyaka. Ndiyaqonda imeeting ziyaqhuba zeward ubani phazami kule veki kulo masipala. Ziyasincedisa ezi meeting mhlekazi uMnyaka? Msasazi azisincedisi. Ngoba ungafumanisa nje ba kubizwe ezi meeting azikho malunga nezingxaki esinazo. Zimalunga nopasisa ezabe izinto ezityisa bona. Yothenda nezinye izinto. Azisincedisi nakweli kalitshoyo kutata umninzi loba bebeyile beyiward 16. Phaya ngaphambili zikhona izinyanzelo ezazisiwe ngabahlali eziquka yonke lento nkunkuma amanzi ntoni esisalindele uba ziphendulwe azikaphendulwa. Ngoko ke uyavuya ke umasipala xa kule circle ingabahlali kukho abathile abazikhuphayo baye bona, then uzawujiyeke betha bona ke ngoku lento besiyikhuthaza into yobana masibambeni alinye ukwenzela sizoyiwina sonke le mfazwe. So ezi meeting azisincedisi. Phaya ungafumanisa uba ekupheleni kosuku kwezi meeting niye uxelelwa uba uceba wenu ubani kule ward, uceba wenu ubani kule ward. Ayikho malunga nayo yonke le ngxaki esinayo. Right, phulaphula weVukani FM bathethile abahlali kumasipala wase Enoch Mgijima kuKomani kwizinto eziliqela ezibabethayo, umcimbi ke wamanzi, umbane kwakunye nokungathuthwa kwenkunkuma. Sake sive ke nomasipala ke uthini ke kulena ke inyewe. Nkosi kakhulu siyabulela ngexesha lenu tata, ngethemba lokuba kuba ke singena xesha enough nakwimbathu sake sinabise lemicimbi enikhalazelayo. Bangene nabanye abahlali bavakalise zabo ke izimvo. Nkosi kakhulu siyabulela. Sibulele Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu.